Kardom kadokave aphanta, pini laso sitame neli puthot video bonai ponthulo, mane semar ponthulo. Business ahin along langdam pulote ale kejumnei labangke non la neli dobom akulat asonlo, mate la gelamal hedi grocery item he. Lason le ale jumpik jirpo atum. Nangli 100 nangdet mati ke 100 bak ale chevangve. 100 lasi hedi paselingpik nangji. Arnisi along 300, 400 vet seling pote labangke 300, 4000 si dochotpo. Lasi selingpik nangji, paselingpik nanglang. La selingpiklo pote ale do he. Athe ladak abangke sika isi, sika hini, je lason ardu lasonsi kapangrum nang mati di. Anke nang biscuit hom jordet pensi sika isi vetji, athe hadak abangke 9 rupees si nam nangji, ke dak jor apot 10 rupees je lasonlo, ke sabun tame lapulo. Sabun tame hadak 9 rupees nam nangpo, dak aphan 10 rupees asonlo. Sika isi isi vetlo ale, lasi lason alongsi ale abangke jumpiklo, lasi paselingpik nangji, selingle pulote alap tame, ale tame jumpikpo, lapen nangli ilitum arni kangthim kangthim kedo hajira tame jumpikpo. Ladak abangke lasi chiklong jon along lakh isi lakh hini nangdet mati ke chiklong jon 10,000, 20,000 je lason sitame vangve, lasi paselingpik nanglang. Arnisi along kejumnei sitame 8,000, 6,000, ba 10,000 an bak nanglo pote lake arnisi along 600, 700 je lason hajira bak longpo. Sika isi sika hini kepangrum penak ma he. Pangrum tanglo, non chisap loklo, pini ko non ke longji. 300, 400 vet ke ale ave jirpo atum labangke 300, 400 vet si longchotpo hajira, ke ladak hem kecho khorcha dolang. Lalo seta dodun varetlo, thang asai ta choklem ave mati di, lapusi dodun bomlo. Lasi ke lason abeha abangke, lason a-business abangke di ilitum Karbi atum pinang pinang do thekthe. Lalo, mane rong along langdam pulote ningkan sini dopo, ko chebon chek asonsi ong ong. Athe laso ahormu di si cho-et tame me. Sabun jangthu pen cheklo, alu dali je lason he, son si cho-etpo hedi. Anke alap kave pen ke halapu kecho abang ta then thu-o pulote labangke chelo dap chatpo. So pen pinwe abangke 4350. Amujui abang konat nangji doji. Amujui sapon sena. Amujui ta kompik. Amujui pen pen ke konat nangji doji de sapon bomlo. Amujui labangke 150. Laso pen 4,500. Pini labangke 400 bak si hajira abang longchotpo.